Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan niroham bagas ni hedonganmu. Dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Tiado lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo marakal mangarwai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon ni opuna. Siurupatta do nasida mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dang jadi bola-bola otta pardi hutan ni dongan jolma manang naposonape. Siapuan do nasida jala sidas dason mandapoton ulaon nahian.